Przechodają te chwile, ja ci całś kłewego dac. Zamyśleni, błelezna, łucecha. Rozce noza dzewłewani, ja ci łedbena rozpiero. Błe wiedno chce sam wicy ewicy. Świat doznaniów, ległe te, do świadcianigłe teśno te rzeźbę. Szum młeża, ci cieją, makla zemi, cie maklum, głos starków cię rozmieją. Łednie pamiący głe cykel, śmierć, ziecy, zybani na zeslu, krzyk echlech. Wan kłewani płe niebie, redost espiw. Ledum echcał ledac. Ledzy, bumę, ptoche, nie wyrzekły piękno, cedów cud, ziecy.